Ffantastig. Mae'n ffantastig i'r clwb i ni fel management chwaraewyr bod dim. Mae'n meddwl bod dim, cos dyma pam da ni'n entro yr Welsh Cup i gael tais fel mag i chwarae yn erbyn tîma o'r Welsh Premier a felly. So na, da ni'n edrych ymlaen eto. Ydy, gath o masif win erbyn Llanelli i'r clwb. Ta neb wedi sgor rili, ond dig deep, chwarae dda mi'n gilydd fatha tîm, o'n briliant. Wedyn, massive game ar y 26th wan, so pob edrych ymlaen rili. Fatha ni'n deitha Rocia, da ni jyst am mynd allan a enjoyo fo. Do'n neb yn disgwyl ni fod lle da ni, bod ni'n heiddi bod yna. Do'n neb yn disgwyl ni fo, so da ni jyst am fynd yna, enjoyo fo, a reid bob dim i fewn iddo fo. A dwi'n gwybod mae Iwan yn mynd i wneud yr un peth, mae gennym fi lot o respect i Iwan, mae o'n rheolwr, dwi'n sbio i fyny ag yn meddwl bod o'n uffar o reolwr da. So na, dwi'n disgwyl test ofnadwy. Mae o'n golygu lot i fi, cos dwi'n rhaid bod hyn bell yr career ffwbol un mewn ffordd, ond mae'n golygu lot i Rocia Gyd, mae Rocia Gyd up for it, mae nhw edrych ymlaen chwarae bob dim, so ie. Oedden ni'n gobeithio ar ôl Llanelli am home tai, hwnna fysa beth gorau i ni, jyst rhywun adra, a mae'n just an achievement i ni all the way drwy ar hwnna, dim ots beth yw'r result really, ond sy'n braf cael y wyn. Y lig ydy'r priority i ni tîm yma, ond i fod yn bob cwpan i ddal fod yn nhw i gyd ag i cael gwynebau rhywun fatha Llandudno eto adra ar ôl curo Llanelli, na, fydd o'n anogol. Nawn ni allan, nawn ni enjoyo fo, ond dwi'n gwybod rwy'n i gem i nhw fyd.